Dari sana dulu. Ke Palembang tu sini berapa rupiah? Ke Palembang tu. Ada undang Palembang, cek. Cik tu dah kelar, eh? Cik tu dah kelar, eh? Dendang ceknyo, dendang. Cek, cek, cek. Ah, itu permintaan dari kito dari santiang pentas, berarti tadi yang begini, yo, bedendang saluang, beliau. Ah, terima kasih sangat untuk mama kito. Halo. Tak ada gini, dah lihat, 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 latihan. Hop.